저희 동 있어요. Hawu, wakuhlula amehlo. Ungihlulile uma ngingena. Hawu, ungenaphi? Ungenaphi na? Nangibuyaphi? Nangibuyaphi? Khona ngiphathise wani? Wahamba nje wahamba sewuyavuka. Ngiyakubona nje ukuthi ufuna ukuthi athi ngiyokuxoxela lezi, athi ngiyokuxoxela imvula ungayibutana. Imvuza yami lethi wele mina. Ukuthi kuphi? Emsebenzini. So ngakho-ke bengithinta kwento ngibuka. No, Washintshe. Awunampilo, awunampilo yokuyena. Ma ubuyile mfowethu wakuxosha. Mfati wakhe. Lanikwe nguwe. Umnikile wena wamnyaka ukuthi bhaki nangifati. Uke ukuthi nje. Bakucedze bakucedze sewukulahlile. Ngicethe wena wendani lakhaya? Wendani? Yinto yendawo. Yinto yendawo impilo yakho. Yinto yendawo. Athi sengeke lapho ndisithanda. Hawu badlale ngawe bafana bakucedze. Ah, ngifakile yonke into. Le nto obuyifuna ngiyifakile mfethu. Ithombe yonke into. Nyalo sengilinze wena mina ukuthi ungitshele ukuthi ngitanini. Ah, ngiyajabula uma ujabulile mfethu. Ngiyajabula. Etha ebanga baba sithanda nemzali. Sekunemichaka lo. Ngiyabona ngathi ujabulile madala ubhizi efuna ethi ngikhombisa nje wena. Ngikhombisa ngeke sister lami la wena. Le ndiye sister lami wena. Etha le ndiye sister lami wena. Ngibambi. Ngibambi. Wena. Ngibambi. Ngithi ngibambi. Etha ngibambi wena. Wena indoda. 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 Thatha lo mchaka. Amen. Senza ngale nje le. Ah, le nje ngathi yangikhohlwa. Ayakhohlwa le nje man. Angithasha. Esikhohlwa le nje man. Thale nto uyifake la khaya. Ifake nabo. Sikhohlwa le nje man. Uyakhona man. Yasibolofa. Bakufakele ke namhlanje. Yambili ifoni baba. Yambili ifoni. Ikule foni. Ikule foni, kipane foni. Ikule foni. Atona kipande phone madoda. Atona kipande phone. Ubambi wakho namfana wewe. Baba velela wewe. Hayi batona kipande phone. Wena ngibona ukuthi umshaya wena. Etha etha. Awosusela namuhla. Sasebenzela thina. Aqala uthi njani? Babethuli lapho bathi thula baba. Sasebenzela thina. Yebo. Yebo yini? Nosiphatha malini wasisebenzele. Awani. Uyabuta ukuthi umsebenzi ungabaweni umsebenzi usimalini. Yawathi nalo msebenzi lo ngikubitela wona. Sitshele wena. Ubona ngathi uyabhayisa. Amshaya, Yabuta ngaye. Hayi, Ukanjani? Wena uyahleka. Le phone kumbe. Kuba uthi nangalana niphulile le phone nini bafana Hayi abazasiphatha ifoni nani baphatha ifoni. Shayela. Wanda. Don't aletha ukuthi sikhiphane. Hlala ku. Asiye professor. I'm sorry to Anana. Sorry like I believe that anyway. I don't know why things are good. I never really understood the way you. Awuyabona nyalo lokho ngafana futhamela mina kuyathi ukuthi nyalo kuphethe thini izinto ngala msini. Ngoba nyalo kuyenteke so. Nyalo sokuthi aphasi ngemadolo ukuthi bani bakwati inkosi inkosi ngiphethe professor inja yakhe. Ntwana yakhe nanginenkinga yakhe boy. Ngathi ngibamba stinjile solo ngiyamfonela ngimsendela ama message. Baba. Ujona Ah, ngicela mdlalo.